Tũendee na maũvoo makonetye asu, silikalĩ nĩyakũlw'a kũseũvya mĩao ya kũthũima ũndũ makanisa meũtwaĩsya ũthaithi vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi wa makanisa ma Kingly Seasoned Missionaries Churches vaa Kenya, Ezekiel Mwenda Ũkĩilũ, aineena na andĩki ma maũvoo kũkonĩa kĩko kĩla kĩendee kũya Shakahola, kaũntĩnĩ ya Kilifi, kwa Pastor Paul Mackenzie Nthenge. Onesmus. Ve na vata wa silikalĩ nene kũseũvya nzama yĩ mwanya kũthũima ũndũ makanisa methĩĩtwe maitwaĩsya ũthaithi vaa nthĩ ya Kenya, kũmina syĩko imwe na ila syĩthĩĩtwe iithi ũtee na mĩtalatala ya kanisa na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi wa makanisa ma Kingly Season Mission Churches vaa nthĩ ya Kenya, Bishop Ezekiel Mwendo Kĩilũ, kavindanĩ kala waneena na andĩki ma maũvoo kũkonĩa kĩko kĩmwe kĩla kĩendee na ũtelemya nthĩ kaũntĩnĩ ya Kilifi, vala atei ma kanisa wa Good News International Church, ũla ũtongoeswe nĩ Pastor Paul Mackenzie, kũtiwa nĩ thayũ na angĩ mbikĩa vau mayĩsĩkĩe kũla maĩ kumana na mũĩkĩĩo wa kũtea kũya nĩ kana mavikĩe na kũmwona Ngai. Aineena, Mwendo nĩwaweta kana nzama ĩĩ ĩkatetheesya vanene kũvuany'a mĩendele ya makanisa na kũete ũtheinĩ ũndũ makanisa maĩlĩte kwĩthĩwa maitwaĩsya ũthaithi woo wendanĩtye na mĩao ya nthĩ ya Kenya, vandũ va makanisa amwe kwĩthĩwa maithi ũtee na mĩao, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe Akenya aingĩ maa kwa kwatĩĩa mĩĩkĩĩo ĩmwe ya makanisa kĩvathũkany'o. Nĩtwambĩĩa kũmanya makanisa ala me katĩkatĩ witũ ũndũ mailyĩ. Vayaa pastor, kana mũĩthi, kana o mũndũ wa Ngai wĩsĩ, mũndũ ũendeesye syĩndũ nthũku, mũndũ nũvata andũ maiya, mũndũ ũkũvata andũ mainyw'a ndawa, mũndũ ũkũvata andũ maithi sukulu, andũ ma mũthemba ũsu mamanyĩke tene. Tũekae kweteela kweekĩka ũthũku nĩ kenda tũkambĩĩa kwĩyumĩlya, twĩthe na mĩtũkĩ ya kũmanya andũ. Ndaũkũlya atongoi ma ikundi ta NCCK, Kenya National Congress Pentecostal Churches, United Clergy, Mbeula United Clergy, EAK na ikundi ila ingĩ. Atongoi make mombane na mĩtũkĩ, maete ũsũngĩo, nũndũ maema kũete ũsũngĩo ĩkanisa yĩũvũthw'a. Maneene na wasya ũmwe vate kũkĩa kana nĩ mũndũ ũkũwetwa. Na mũndũ o na ethene ĩkanisa yĩnenevete ata, ti ũnene wa kanisa, tũatĩĩe Mbivilia na movundĩsyo ala ma w'o. Mwendo nĩwamyenda mbunge ya katĩ ũndũ ũmwe na ĩla ya seneti kũseũvya mĩao ya kũũngamĩa makanisa no kana ndongoi sya makanisa syakwatĩkana na mavĩtyo ma kũthi ũtee na mĩao methĩwe mayoswa matambya ma kĩ-mĩao na kũsikatĩĩwa. Mũsumbĩ witũ, Doctor William Ruto, twĩmũkũlya thaĩ kũtonyeka, o tondũ waseũvisye commission ya CBC, na aseũvye commission ya kũchunguza, ya kũthiana, ya kũsisya ungu maũndũ ala maendeeaa nthĩnĩ wa ĩkanisa. Ose andũ ala masomete theology na mena mũũngamo wa w'o, na atongoi angĩ ala ũĩkĩĩe, nĩ kenda twambĩĩe ũmantha nĩ kyaũ kĩũya ĩkanisa na tumĩlye andũ asu mevithĩte. Andũ ala me nthĩnĩ wa Senate na ala me nthĩnĩ wa Parliament, mbunge, nĩkũlya nĩ kenda maseũvye mwĩao, mwĩao ũtonya ũkwata mũndũ ekĩte maũndũ ta asu, nũndũ ũw'o nĩw'o ũũ, mbaka vau ndwĩ ũndũ ũtonya ũkwata Mister Mackenzie, vai mwĩao ũkwonany'a ũndũ wĩkĩte kana nũtũlĩte mwĩao. Kwoou nũseo vaseũvw'e mĩao nũndũ wa ũnĩ na myaka yũkĩte, wĩse ĩthĩa mũndũ eeka kĩu nĩvesĩ atũla mwĩao ũilyĩ ona nona, nona, nona. Yĩendekethya ĩngĩ kwĩthĩwa na mũvĩa wa silikalĩ ũla ũkethĩwa ũũngamĩe makanisa ĩiweta kwa oyu kanisa ũyĩsĩkĩwe, mũvĩa ũla ũtonya kwĩthĩwa wĩlũnga mĩtalatala yaw'o. Etha no kũtonyeke, tondũ kwĩna Ministry of Agriculture, Ministry of Education, twĩthe na Ministry of Religious Affairs, vandũ vatonya kwĩtha na kũsũngĩwa na mũtalatala na ũtongoi wa makanisa, wa mĩsikiti, wa ikundi ila ingĩ, nĩ kenda tũeke kwĩkw'a. Ũmũnthĩ tũyĩsĩ kana twĩ nthĩnĩ wa interior, twĩ nthĩnĩ wa education, twĩ nthĩnĩ wa tourism, twĩ nthĩnĩ wa foreign affairs. Ũmũnthĩ ũkakũlya makanisa me nthĩnĩ wa ministry yĩva, vai mũndũ ũũngama akakũsũngĩa. Kwoou o naitũ tũi na ũsũngĩo wa ĩũlũ. Etha kĩndũ kĩĩ no kĩtonyeke kũvĩtũkĩthya mĩao nthĩnĩ wa mbunge kana nthĩnĩ wa Senate, nũseo nĩ kenda kwĩthe nĩkweekĩwa mĩao ta ĩsu, o naitũ ĩvinda yũkĩte twĩthe twĩsĩ twaĩlĩte ũkũna livoti kũla kwĩ ũũ. Nake Reverend Paul Kĩtemange wa makanisa ma Nuru Worship Center Ministries nĩwendekethya atavany'a ma ũvoo mũseo methĩwe maivundĩswa maũvundĩsyo ma Mbivilia no kana kũkwata ũmanyi wa maũndũ ala maĩle kũmanyĩsya atei moo ma makanisa kĩvathũkany'o kũmina syĩko sya ene nthĩ. Kwasya mathayũ ma atĩĩi amwe ma atavany'a, ethingĩla kana w'onthe ũkũkwatĩkana atasomeete maũvundĩsyo aa ethĩwe ayoswa matambya ma kĩ-mĩao ũndũ ũmwe na kanisa wake kũvingwa. Twakwata mbau mũsumbĩ witũ na atongoi ala angĩ kwondũ wa kĩko kya methoi kĩla kĩkĩkie kũya Shakahola Malindi. Tũyaasya kana kweli nĩtwaisye andũ mengĩ mokonĩ ma mũndũ ũkwĩtanĩw'a na ĩkanisa. Ta mũtongoi wa asomi ma Mbivilia, ta coordinator woo wa Ũkambanĩ wa Biblical Life Leadership College, nendasya nĩtwĩthĩie na thĩna na aithi mengĩ ala twamathangaasya kũi sukulu mekwona vata, angĩ maasya masomethisw'e veva mũtheu. Kwoou twĩenda o matavya ĩthĩa nĩ veva. Nĩ ithyĩ tũkundĩte veva ũla wa w'o na wonekaa nthĩnĩ ya meko maitũ ala makw'ĩlĩe ũndũ Yesũ weeleile nĩ kana ambĩĩe ĩkanisa. Kwoou twĩenda ũthuthya achungaji onthe ala methĩte na woni wĩ kĩvathũkany'o na masomo ma Mbivilia. Tafadhali, twĩ na sukulu sya Mbivilia, no ũtwone kana ũkona sukulu ĩla ĩngĩ ĩ vakuvĩ na kĩtumi, na ũkaenda kĩlasinĩ kya Mbivilia nĩ kana wongele ũmanyi na ũkwate ũmanyi ũla waĩlĩte andũ ma Ngai mekaĩe mokonĩ maku. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.